eh eh vedo dure tutte le pietre smosse in questo modo il casino a vero l'alterriccio ah si è fermato dai poli tagli al gas ceppi casino un po' di più di gas un po' di più dai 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 di qua un po' di gas più avanti col peso vai vai dritta brava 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 cazzo un trattore guarda come sale uno spettacolo bravo paulino bravo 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 bravo